Khawb tau lub tiaj nyuj sib nraus lawm. Khawb tau ces hnub no los yog kheev theem na. Tau nyuj sib nraus lawm, hnub no khawb tau lub tiaj no ces lawv yuav tuaj kheev theem ces tuaj tsuas tuaj ua dab pem no na. Npaj siab yuav tso nyuj sib nraus tam sim no ntawd na, yuav muaj ob peb khub nyuj ej nyob hauv no yuav nqi kim kawg kiag nkaus los thiab. Pem no na, pem no cov thaub laus, cov tuaj ua dab na, lawv khawb lub tiaj no ces lawv tau fiv ub fiv no zoo no li tau ua li no na. Neeg tuaj coob kawg kiag no na, tseem tuaj zom zaws no na, tuaj tsis tau tag li. Ncauj ke tuaj yog tuaj nram no tuaj na. No yog lub tshav nyuj sib nraus lawv khawb tshiab nyob rau lub zos Loos Has na, nyuam qhuav khawb tau li no. Ces hnub no lawv thiaj li tuaj ua kev zoo siab khawb tau lub tiaj no, cab nyuj tuaj koom tso sib nraus thiab na. No muaj txog li kaum tawm khub nyuj, tib co nyuj txawj yuav los tshiab, tib co yuav kim xwb. Cab nyuj zom zaws tuaj li no ntag. Tam no tus phooj ywg Xais Yaj tus na, kuv yuav sab Nplog teb los no, tus nyuj nyiam nrau kawg nrau tais los mas cawm ceev kawg na. Qhov niag tais los mas khiav ceev kawg kiag nkaus tus no. Ib hnub tshav kub kawg kiag nkaus na.